Evangelium secundum Marcum, caput primum. In Evangelii Iesu Christi filii Dei. Sicut scriptum est in Isaia profeta, ecce mito angelum meum ante faciem tuam, qui preparavit viam tuam, vox clamantis in deserto. Parate viam Domini, rectas facites emitas eius. Fuit Ioannes Baptista in deserto, predicans baptismum penitentie, in remissionem peccatorum et degrediebatur ad illum omnis iudae regio et hieroso universi et baptisabantur ab illo in Jordane flumine confidentes peccata sua et erat Ioannes vestitus pilis cameli et zona pelicea circa lumbos eius et locustas et mel silvestre edebat et predicabat dicens, Venit fortior me post me, cuius non sum dignus procumben solvere corrigiam, calciam entorum eius. Ego baptizavi vos aqua, ille vero, baptizavit vos in spiritu sancto. Et factum est, in diebus illis, venit Iesus a Nazaret Galilee, et baptizatus est in Giordane ab Ioane, et statim ascendens de aqua vidit apertos celos et spiritum tam columbam descendente in ipsum et vox facta est de celis tu es filius meus dilectus in te complacui et statim spiritus expellit eum in desertum et erat in deserto quadraginta diebus et tentabatur satana et cum bestiis et angeli ministrabant illi. Postquam autem traditus est Ioannes, venit Iesus in Galileam, predicans evangelium Dei, et dicens, in est tempus, ed Dei, emini, et apropin quavit regnum Dei, penitemini, et credite evangelio. Et preterien secus mare Galilee, vidit Simonem, et Andream fratrem Simonis imitentes in mare erant enim piscatores et dixit eis Iesus venite post me et faciam vos fieri piscatores hominum, et protinus relictis retibus secutis sunt eum et progressus pusillum vidit Jacobum Sebedei et Ioannem fratrum eius ed ipsus in navi componentes retia, et statim vocavit illus, et relicto patre suo cebedeo in navi cum mercenariis avierunt post eum. Ed ingrediuntur cafarnaum, et statim sabatis ingressus synagogam docebat, et stupevan super doctrina eius, erat enim docens eos quasi potestatem abens et non sic scribe et statim erat in synagoga eorum homo in spiritu immundo et exclamavit dicens quid nobis et tibi iesu nazarene venisti perdere nos si o quisis sanctus dei et combinatus est ei de iesus dicens ob mutesse et exide homine et discerpens eum spiritus immundus, et exclamans voce magna, exivit aveo. Et mirati sunt omnes, ita, ut conquirerent inter se dicentes, quid nam est hoc? Doctrina nova cum potestate, et spiritus immundis imperat, et obediunt ei. Et processit rumor eius statim, ubique in omnem regionem Galilei, et protinus egredientes de synagoga venerunt in domum Simonis et Andrei cum Jacobo et Ioane Socrus autem Simonis de cum febricitans et statim dicunt ei de illa et accedens elevavit eam apprehensa manu et dimisit eam febris et ministravat eis vespere autem facto cum occi dice sol aferebant ad eum omnes male aventes et demonia aventes et erat omnis civitas congregata ad Ianuam et curavit multos cui vexabantur urvaris languoribus et demonia multa eiecit et non sinevat vat loqui demonia quoniam sciebant eum et diluculo valde manes urgens Egressus est et habit in desertum locum ibique orabat. Et persecutus est eum Simon et quicum illo erant. Et cum invenissent eum dixerunt ei. Omnes quorum te et ait illis. Eamus alibi in proximus vicos ut et ibi predicem ad hoc enim veni, et venit predicans in synagogis eorum per omnem Galileam et demonia eiciens. Et venit ad eum leprosus deprecans eum, et genuflectens et dicens ei, si vis potes me mundare. Et micertus extendens manum suam tetigit eum, et ait illi, volo, mundare, et statim discesit ab eo lepra et mundatus est et in fremu id in eum statim eiecit illum et dicit ei vide nemini quidquam dixeris sed vade ostende te sacerdoti et offer pro emundatione tua quae precepit Moises in testimonium illis at ille egressus cepit predicare multum, et difamare sermonem, ita, ud iam non poset manifesto in civitatem introire, sed foris in desertis locis erat, et convenievant ad eum undique.